Урысейм и деж унагъуэм и гъэу ягъэнэӏуа илъэсыр къызэӏуихат фӏыуэ тлъагъу тпэгъунэгъухэр Урысейпсо унагъуэ форумым. Абы къызэщӏиубыдат зэрыкъэралу къикӏа унагъуэ зэрылъху-зэрыпӏхэр. Ди хэгъуэгум щыщу Мэзкуу щекӏуэкӏа зэхыхьэм хэтащ Чырбыжхэ я макъамэ унагъуэр. Зулетэ и бынитхум ящыщу щыр щӏыгъуу утыкум екӏуу итащ я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэмкӏэ къалащхьэдэсхэр къыдахьэхыу. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэхэм я макъамэ гъуазджэр ягъэлъэгъуэн папщӏэ Чырбыжхэ зэхагъэуват псори къызэщӏэзыубыдэ теплъэгъуэ. Унагъуэ ансамблым цӏыхухэр щӏагъэдэӏуащ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм я ӏукӏэ дахащэм. Музыкантхэм я теплъэгъуэр ягъэдэхащ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэрал филармонием къафэмкӏэ и театрым и артистхэм. Программэр ди унагъуэм тепсэлъыхьу зэрытщын хуейтэр. Иужьым хъыбар къытӏэрагъэхьэжа программэ иджысту фэ фиӏэр тэрэз, тэмэм, ауэ зэрыреспубликэу, зэры-Къэрэшей-Шэрджэс республикэу къигъэлъагъуэу, къэвгъэлъагъуэу нэтын фтыну, нэтын евгъэкӏуэкӏыну сыхьэтитӏым и кӏуэцӏкӏэ жыуэ. Апхуэдэ къытӏэрыхьэри хъыбарыр зэдгъэзэхуэжа унагъуэм и дей къыддэӏэпыкъуахэу, дыкъыхэзыхахэу, дызыгъэкӏуахэм, гъуэгу къыдэзытахэм берычэт бесын жызоӏэ. Унагъуэм и цӏэкӏэ дагъэлъэгъуа, дэри дгъэлъэгъуэн диӏэт ди программэмкӏэ къыдэплъхэри, тэмэм тражыӏыхьри, абыкӏэ гъуэгу тхухаша икӏи дызэрыӏыгъыу, быныр дызэрыӏыгъыу япэ утыку дихьа форумым и деж. Мэзкуу къикӏыжа иужь Чырбыжхэ я унагъуэм и хьэщӏащ хэгъуэгу журналистхэр. Музыкантхэм къаӏуэтэжащ форумым хуэзыша гъуазджэм фӏылъагъуныгъэу хуаӏэм и къежьапӏэ хъуар унагъуэм и адэм и лъэныкъуэмкӏи къызэрикӏыр. Ди шыпхъуу иджы музыкантхэм хуеджа хэтащ, дахэ нэгъуэкӏа ар унагъуэ ихьа зэбгрыкӏа хэтанэ. Си адэр пылът заниматься ищӏт апщыгъуэм, си адэр уабгыр зэрымысу щыта талантливу. Вечный двигатель ищӏт си жизнь тхьэмыщкӏэ лӏэхукӏэ къыздэсу къызатыжауэ кӏэлъы инструмент хэст апхуэдэу а мысту щыт хэтауэ. Си ныбжьэгъур зоупщӏ, уэ дауэ хъуа мыпхуэдэм хуэдэ жиӏэкӏэ, природэм и отдыхай жызоӏэ зэрыщытыр арат зэрыхъурауэ мис мыхэм ара зэрыщытыр. Ди анэ дежкӏэ къежьахэм псори. Гъэсэныгъэ пхэлъмэ, унагъуэм и дежым ди а гъэсэныгъэ зэриплъхьэну къызэрыбгъэсэбэпыным яужь уитыну. А гъэсэныгъэм куэд къеубыдыр адыгэ хабзэр, адыгэ еплъыкӏэр, адыгэ ӏуэху еплъыкӏэ, ӏуэху щӏэкӏэр. Сэ сцӏыхурэ ӏэджэри зэгъэзэхуэкӏэ апхуэдэ дауэдапщэхэр сыт щыгъуи адыгэм ди къигъэсэбэп унагъуэм илъ хабзэр зехьэн хуейуэ, гъэдэхэн хуейуэ, лъэужь иригъэкӏуэн хуейуэ. Ахэр дэ къытхалъхьауэ ди анэ-дадэхэм, дызыгъэсахэм, унагъуэ дыкъызыхэкӏахэм, апхуэдэурэ дыкъызыдэкӏахэм. Иджы абы иужь иту и теплъэри, и еплъыкӏэри быным зэрахэтлъхьэным, быным зэрадгъэлъагъуным, зэрызагъэзэхуэну ӏуэху еплъыкӏэхэри я пщэ зэритлъхьэным, абы ӏуэхуу пылъыр езыхэ сабийхэми къагурыӏуэным апхуэдэурэ сызэреплъыр. Иджысту сэ си ныбжьымкӏэ сызэреплъым, дунейм къытехьэ сабийм макъамэм кӏэдэӏуу, макъамэри къыгурыӏуэу къохъур. Дунейм къыщытехьакӏэ зэхихыр и анэм и уэрэд, гущэкъу уэрэд, ипэмыкӏыу къыдэпсэу унагъуэм ис зы нэрыбгэми агъэбыгъэ дыгъэ-щыгъэ жиӏэу жримыӏэу сабийр къэхъукъым. Абы ирокӏуэ сабийр. Апхуэдэурэ зыхеубыдэ, макъамэри зыхеубыдэ. Уэрэдым и плъыфэри зыхеубыдэ, итӏанэ къигъэсэбэпыну хуожьэ и макъымкӏэ къыхуэмыгъэсэбэпхэр ӏэмэпсымэхэмкӏэ ирехьэлӏэ. Апхуэдэурэ къыдэкӏуэтейуэ сабийр сэ мис апхуэдэ ныбжьым илъэсиплӏ, илъэситхухэм я дей пшынэ къысӏэрыхьа хъуа. Пшынэр си шыпхъум хуащэхуат, ауэ сэ къысӏэрыхьа хъуа, ӏэпибл фӏэкӏа теттэкъым. Ди нанэ си адэ и анэр мис дзапэ уэрэд здыжиӏэм, ар къезмыгъэкӏмэ мыхъуу теӏэбурэ къысӏэрыхьа. Ди акӏэ пыудзи, акӏэ пыдзэ жиӏэурэ мис абыкӏэ къежьа хъуа. Ауэ макъамэм мыхьэнэшхуэ иӏэ. ӏуэху хьэлъэ ящэми дзапэ уэрэд жамыӏэу, на-на-на-на, уэрэдэрыдауэ жиӏэмэ, абы ӏуэхур нэхъ псынщӏэ хъууэ игъэкӏуатэу сэ сыкъызыкӏэхъукӏа дадэ нанэхэми анэшхэми апхуэдэу сэ зызгъэунэхужа. Ара макъамэр къызэрысӏэрыхьар, ӏэмэпсымэми сызэрыдишэхар ара. Чырбыжхэ я унагъуэм щыщ дэтхэнэми творческэ дуней яӏэр ӏыхьлыгъэкӏэ къахуэкӏуами, япэ лъэбакъуэхэм тезыгъэгушхуари зыунэтӏари Зулетэщ. Езыр хэгъуэгум и пшынауэ цӏэрыӏуэу щыткӏэрэ лъэкӏакъым макъамэм и дунейм и быныр химышэн. Самыупщӏу, мыбы ухуейкъэ, мыпхуэдэу дыщымэ хъунукъэ, жысӏэри, мы цӏыкӏуми уэрэд жезгъэӏэну жысӏэри абы яужь сита. Асят апхуэдэ къабзэ, Асланчики апхуэдэ къабзэ. Белочкэ ӏэмэпсымэ зэрыӏэрыхьэмэ зэриубыдыфынур и хьэл-щэнымкӏэ къысгурыӏуэри, сэ си ӏэщагъэр абы ӏэкӏэслъхьэмэ нэхъыфӏу сыкъеплъа. Ауэ сыгъуэщакъым. Сыгъуэщакъым, фӏыкӏейуэ ӏэзэ хъуа, мэщэлыхь, икӏи еджа, фӏыуи еджа. Апхуэдэурэ нэхъыкӏэ цӏыкӏуми нысашэ дыкӏуэмэ, зыгуэрым гъусэ сиӏэн хуейт. Зыр пхъэцӏычауэ, зыр пхъэнтӏэрпӏауэ, мис апхуэдэурэ лъэужь дытехьа. Зэуэ псори зыхаубыдэну аратэкъым ӏуэхуу япэ идгъэзыхьу мыр пщӏэн хуей, мыр пцӏыхун хуей жу зэи хэбгъэзыхь хъунукъым сабийм. Сабийм хуитыныгъэ ептын хуей, къыхихынурэ къыхимыхынурэ, чэнджэщ къихьыну е упщӏэ къыуитыну, е сыхуейкъым жиӏэну, е сыхуей жиӏэну, е кӏегъуэжыну, апхуэдэурэ ара сабийхэм зыхаубыдэ. Дэн-бзэнри Ася мис мыпхуэдэ зэрыхиубыдам хуэдэ къабзэу си анэри дэт, си гуащэри апхуэдэ къабзэу дэт. Щыгъын дахэхэр яд, хэдыкӏхэр ящӏт, цызэрыхъэри, ӏуданэ зэрыхъэри, итӏанэ уагъэ-щагъэхэри, ахэри псори унагъуэм къыздисха унагъуэм щызетхьэт. Упкӏэри ди нанэ ищӏу щыта упкӏэлъейхэр, пыӏэхэр. Ар щӏыжысӏэр щхьэж и унагъуи хабзэ илъ. А хабзэм къыдекӏуэкӏыу укъэгъуэгурыкӏуэн хуей. Хабзэм гъунэгъу дызэхуещӏ. Хабзэм фӏым дыхуешэ. Тынш дызэрыхъуным ди акъылымкӏэ зэрегъэзахуэ. Хабзэм куэд елъыта. Хабзэм кӏэплъыкӏмэ, унагъуэм ди хабзэ илъри, лъэпкъым яхэлъ хабзэри, я щэнри къыбгуроӏуэр. Бынитхум я нэхъыжь Ася и ӏэщӏагъэкӏэ макъамэм епхауэ щымытми, ипэкӏэ хуабжьу дихьэхыу щытащ уэрэд жыӏэнми, фортепианом макъамэ къегъэкӏынми. Дэн-бзэныр хуабжьу нэхъ сигу ирихьт, и ӏэнатӏэри си адэм къысхухихати, нэхъ си псэр абыкӏэ кӏуэуэ а ӏэнатӏэр къыхэсха. Абы пэмыкӏыу, ну, дыцӏыкӏуху, садикми дыщыӏэху, тэнэ сыт мероприятие щымыӏами, абдей уэрэд жытӏу дыкъафэ сыту, ахэм. Мамэ и лажьэт абдей, апхуэдэхэм выступать дыщӏурэ дыкъызэдэгъуэгурыкӏуа. Аслъэни уэрэд щыжрагъэӏэну соцӏыху иджысту хуэдэу и цӏыкӏуу. Клубым и дей «Теперь я Чебурашка» уэрэд цӏыкӏур къытрагъэувати, мо цӏыху къомыр щилъагъум щыгъуэ гужьея, шына, уэрэд жысӏэнукъым жери къэуври. Асланчик трашыжри, сэ сыкърагъэувэри абдей уэрэд жысӏауэ щыта соцӏыхужыр. Ну, школми щыкӏэсами, ну, уэрэд жытӏурэ тэнкӏэ сыт мероприятие щымыӏэми, мамэ тхуейми, ну, желание дэри диӏэт, тфӏэхьэлэмэтт псори зэдэӏэпыкъуурэ апхуэдэу къэтэджахэ дэри. Аликрэ Зулетэрэ къащӏэхъуахэм зэчийм къинэмыщӏу, гъэсэныгъэ, хэкупсагъэ халъхьащ. Нобэрей зэӏущӏэм зэрымыщӏэкӏэ кърихьэлӏа я къуэ Борис СВО-м щыӏэщ, пӏалъэкӏэ къыщыкӏуэжа махуэхэм техуащ унагъуэ зэӏущӏэри. Борис къафэмрэ макъымрэ епха ӏуэхугъуэхэм дихьэхыу щытащи, иригушхуэу якӏэлъоплъ и унагъуэм я зэфӏэкӏхэр утыкушхуэм зэрыщагъэлъэгъуам. Мамэ уэрэд щеуэкӏэ, пшынэкӏэ, псомэ къыхэсхыну. Мамэ зэреуэ. Дыщыцӏыкӏуами уэрэд жытӏэу, концертхэми дыхэту, дыкъафэу, дымыща щыӏэкъым икӏи. Уэрэдым къыбдэӏэпыкъурэ къыбдэӏэпыкъурэ, ну, къыбдэгъусэ. Ауэ ар плъагъунукъым икӏи. Ар, ну, уи кӏуэцӏым илъ. Апхуэдэ утыкушхуэ Мэзкуу дей къыщагъэлъэгъуам дауэ зыхэпщӏар? О, апхуэдэу къыщыжаӏам, ну, згуфӏа, сыту жыпӏэмэ, ӏэджи щӏауэ мамэ абы хэт. И мис къынэса времяри, зэрыкӏуари, зэралъэгъуари, ди республикэри къызэраӏэтари си гуапэ. Зулетэ и гъусэу Мэзкуу форумым щыӏа ипхъухэу Беллэрэ Аидэрэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэр къагъэӏэрыхуэ. Мызэ-мытӏэу я зэфӏэкӏхэм щыгъуазэ хъуащ макъамэм дихьэххэр. Дыщыцӏыкӏуам ди анэм къыдигъуса садикым дыщыщыӏам уэрэдхэр жытӏэт, музыкальный руководитель лажьэт. Школым дыщыщеджам ну, къыддэӏэпыкъут е линейкэ, первый класс, выпускной, 8 марта апхуэдэ концертхэм тхэта. Дыщыцӏыкӏуам Аидэрэ сэрэ зы уэрэд адыгэбзэкӏэ жытӏа дыгъэ жэу. Си адэрэ мамэрэ дзыгъалэхэр еда, и итӏанэ ди ӏэхэр зэрытӏыгъыу дыгъэ, дыгъэ, дыгъэ хуабэ жытӏэу. Си бзэ, си дуней апщыгъуэтым. Конкурс. Хьэбэз районым конкурс екӏуэкӏа гъэ къэс. Си бзэ, си псэ, си дуней дыхэта. Зэкъым икӏи тӏэукъым. Апщыгъуэ къыщыкӏэдзауэ уэрэд, макъамэ, ди дэлъхум зэрыжиӏам хуэдэу ди гум илъ. Абы пэмыкӏыу девятый класс къыщызухам колледжым сыкӏуам. Ну, япэу сэ сабийхэр согъасэ. Пшынэ еуэн. Япэу си ӏэхэр ӏейуэ узт, си къумщхьэхэм нэхъей ӏей дыдэу узт. Итӏанэ сесурэ сесурэ уже мыст апхуэдизу. Зыхыумыщӏэж хъуа? Да, хъуа. Иджысту уэрэд зэхэсхмэ, си щхьэм илъыр, си ӏэхэр мэуз цӏыкӏу, апхуэдэу мэхъу. ӏэхъуамбэхэр Зэуэ мыст мэхъу. Ая. Ну, уэрэдыр куэду щыдэӏукӏэ апхуэдэу мэхъу. Ауэ япэрей дыдэу сыгът схуейтэкъым. Сеуэу, потому что сыхуэмейуэ, ая. Иджы абы сыщеуэкӏэ си гур согъэзагъэ. Нобэрей зэӏущӏэм хэтыну лъэкӏыныгъэ игъуэтакъым и анэмрэ и шыпхъухэмрэ я гъусэу унагъуэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм хэта, макъамэр укӏэзэщӏэжьыуэ ӏэмал щӏэщыгъуэхэм изыгъэува Аслъэн. Аслъэн къыщыхъуам и ӏэхъуамбэмкӏэ япэ илъэгъуа игрушкэ цӏыкӏухэр къигъэсэбэпт. Зэпкърихти, нэгъуэщӏу зэпкърилъхьэжт. Машинэрами, и шэрхъыр кӏихынут, и гупэ щыӏэр и кӏыбым ихьынут, кӏыбым щыӏэр и гупэм зэригъэзахуэт. Итӏанэ цӏыкӏур ин ищӏыфт икӏи къихъуэжт. Мис мыр уэстыну сэ укъызэхъуэпсар апхуэдэу хьэлэуэ зэригъэзахуэт. Апхуэдэурэ нэхъ къызэкӏэтэджауэ абыми уэрэдым Асят зэрыжиӏауэ, уэрэдым щыхуэсшэм щыгъуэ апхуэдиз игу ирихьыщакъым икӏи и гури зэуэ къэгузавэри, хьэуэ, жысӏащ, уэрэд жызумыгъэӏэж, мамэ жиӏэ фӏэкӏа, стомыгъэхьэж апхуэдэу жери. Ауэ нэхъ ӏэмэпсымэм нэхъ дихьэх пианинэми. Итӏанэ гитарэми, гитарэми нэхъ дихьэхыу арат. Иджыстуи гитарэ еуэ, фӏыкӏейуэ еуэ, хьэлэмэту еуэ. Езы уэрэди зэхилъхьэжу апхуэдэу нэхъ къыщыдэкӏуэтеям, нэхъ дыкъыщыхъуам щыгъуэ. Нэкӏуатэ пэтми, дэ цӏыхур сабийр нэхъ акъыл балигъ щыхъум и дей хуейщ, мыр сигу ирохьти, мис мыбы сыхуейти жиӏэу. Зэгуэрым зэ хьэуэ ар умыщэ, ар къозэгъынукъым жиӏэу жесӏакъым. Ауэ еплъи, уигу ирихьмэ, уи къару къихьрэ? Еплъи, тӏои, зэи, щэи сэ сцӏыхурэ? Удихьэхмэ, къомыхьэлъэкӏмэ, ар гуауэ пщымыхъумэ, дахэ цӏыкӏуу зэбгъэзэхуэнщ. Сэри мис апхуэдэу зэкъуэшитӏыр зым зыр едэӏуж, зым зыр еплъыжурэ, апхуэдэу брейк-дансри къащта, итӏанэ колледжми кӏыхьа, абы еджэ хуэдэурэ, ну, акъыл балигъ мэхъури, мис мыр къытхэзэгъэну жари, япэ дыдэ брейк-дансым къалэм къыщыдыхьам, республикэм къыщыдыхьам, япэ итахэр мыхэра. Ар жысӏэр сабийм и гъуэм зыхуэпабгъэмрэ зыхуеймрэ и гум хэпкӏамрэ къигъэунэхуфу щытмэ, къызэӏуихыфу щытмэ, и ӏэпкълъэпкъри абы докӏу, декӏурэ къотэдж, езыри нэхъ гъэса мэхъу, нэхъ даӏуэ мэхъур. Дзыхь зэхуэпщӏу, езы цӏыкӏухэми дзыхь зэхуащӏыжу апхуэдэу зэпсалъэми, зэгурыӏуэхэми, зыгуэрхэм ягу иримыхьу мыбы жиӏэр модрейм игу темыхуэу, мыдрейм жиӏэр мыпхуэдэу пщӏэн хуей жиӏэу жиӏэми, и хуэмейми зэдащэти, атӏанэ зэгурыӏуэжхэр. ӏуэхум хуабжьу цӏыхур егъасэ. Апхуэдэурэ Аслъэн цӏыкӏури ин хъуа, мис иджы мэшэлыхь цӏэрыӏуи хъуа, е зэреджам пэмыкӏыу и ӏэщагъэм нэхъ къыхихар мис диджействэра, инджыл макъамэхэр инджылыбзэкӏэ езыми уэрэд итхыжауэ. Апхуэдэурэ куум хыхьахэр, ягу ирихьа, ягъэзэкӏэф, я къару къехь. Анэм макъамэм хуиӏэ фӏылъагъуныгъэмрэ нэхъыжьхэм я дежкӏэ къахуэкӏуа творческэ дунеймрэ зэхыхьэжу унагъуэ зэчиифӏэ хъуахэм ягъэзэщӏахэращ цӏыхухэм я гукъыдэжыр къэзыӏэтыр. Дапхуэдэми Чырбыжхэ я бынитхури макъамэм и къэухьым хиубыдащ. Абы зэрепх я дуней еплъыкӏэр. Гъуазджэм и дахагъэм къыдэкӏуэуи гъэсэныгъэ екӏу зыхалъхьащ. Я утыку ихьэкӏэри унагъуэ кӏуэцӏ гуапагъэм къыхахащ.